Tuhan, Engkau menempa jelma idi, janah ibaing mo itamani. Nai mengerana mo Tuhan, oda mende jelma idi ukum pelin sadasa. Kubain mo sada penolong si cocok taba iya. Nai iembah Tuhan mo karina macam binatang asa ibain gerarna. Enggo kesa ibain jelma idi karina gerar binatang idi. Itengen mo oda lot si cocok lako mahan denganna. Nai ibain Tuhan mo jelma idi medem. Ibuat mo sada rusukna. Ibain mo sada deberu jana iembah taba jelma idi. Enggo kesa iida jelma idi da berui. Lolo kalohon mo ukurna. En mo iya si cocok lako mahan denganku. Kubaing mo gerarna da beru karena ibuat i dagingku naik. Kumarna idi mo daholi deket da beru rebak geluh sebagai suami istri. Mula pe oda merpakein jelma si dua idi. Oda ngo iakap mela.